Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata ullumi 75-iliilluni inuuissiornera ullaarnganiit persuarsiutigineqaqisumik nalliuttorsiutigineqarpoq. Aammali nunatsinni nalliuttorsiornersuaqarpoq. Qanorooq ataqqinartorsuup dronningip Margrethep aappaata inuuissiornerani aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut ulloq immikkuullarilluinnartuuvoq, ataqqinartorsuarmi Dronning Margrethe aappaat akunnaalliliilluni inuuissiornera ullaarnganiit persuarsiutigineqaqisumik aallartinneqarpoq. Klokken er præcis 8.30, og der er affyret dansk løs. Danmarkimi nalunaaqutaq qulingiluaqeqqartoq Fredensborg eqqaani qammutilittartoqarpoq inuuissiortorlu iterluaqqullugu erinarsorfigineqarpoq. Prins Henrik napparsimanini peqqutigalugu nalliuttorsiornermi peqataanngikkaluartoq Dronning Margrethe ilaquttaminit najorneqartoq nuannaaqaaq. Qammutilittarnerup kingorna ullorsiortoq Amalienborgimukarpoq, soorunalumi pisarnertut qulingiluariarluni hurraartorfigineqarpoq. Nalliuttorsiornermilu pingaartitsisoqartarpoq taakkulu ilagaat kunngikkormiut Nuummiikkaangata oqalutsiusarsimasoq maanna 78-inik ukiulik, taanna ullumi malinnaavigaarput. Der er faktisk en hel slotsplads hernede, der holder vejret. Og nu vi snakker om vejret, så bliver jeg altså nødt til at sige, at Ippassarlu malinnaavunga. Nuannarisakka kunngikkormiut aammalu qaaqqusaat isiginnaarlugit. Minnerunngitsumillu nunatsinneersut takkukkaangat ilisarsigaangamik nuannaartartorujussuuvoq. Kunngi Frederik aamma nulia dronning Ingrid 1968-imi Nuummut tikeraarmata Aggooraq kunngimut oqalutsitut sullissivoq. Taamanerniillu kunngikkormiut tikikkaangata oqaluttaasarsimavoq. Tamanna kunngikkormiut pingaartitsilerninni aallaqqaataasimagunarpoq. Aggooraq Lyngip ullumi ullup qeqqalernerani Nuutoqqami dronningip nalliuttorsiutigineqarnissaa peqataaffiginiarpaa. Kunngikkormiummi pingaartitarai. Inuiaqatigiinnut tassa naalagaaffeqatigiinnerup iluani naalagaaffeqatigiinnitsinni pingaaruteqartorujussuartut isigisarpakka. Tassa katersuuffiupput inuiaqatigiinnut qallunaanut, kalaallinut, savalimmiormiunullu. Aggooraq Lynge ullup qeqqalernerani Nuutoqqamut apissikkami innoriulissimavoq. Nunamiit imarmiillu qamutilittartoqarpoq. Nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsorneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria nalliuttoq pillugu oqalugiarpoq. Neriunnermik ikitsisutut isumaqarfigaara. Hinnarillu Kammak Bamsi Frederik Elsnerilu aliikkusersuipput. Taava erinarsoqatigeeqqaalaassaagut siullermik. Aggoorarlu nuannisarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Meeqqat peqataatillugit. Meeqqat mikisut peqataallutik nuannisannguatsiaqaat. Dronning pilluaqquarput inuianni nuannaaqqullugit. Silalu allanngullattaaraluartoq politiit aamma Issittumi sakkutooqarfik annaassiniarnermik sungiusarnerat takutinneqarpoq. Nuutoqqamilu nalliuttorsiorneq naammassilermat. Tassa angerlaruma fjernsyneqqissaagajaasiit. Fjernsynimi takusassaqartuarmat ullumikkut nalliuttorsiorneq Danmarkimi Københavnimiunerusoq ingerlanneqartoq. Illu. Ullorsiorluarina. Qujanaq ilissilu. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe uialu Prins Henrik aasamut tikeraassamaarput. Isiginnaartartunullu oqaluttuariinnarsinnaavarput Dronning Margrethe puisip amianik kavaajaliamik nunatsinniit tunissutisissamaarmat. True North Gems maanna Qeqertarsuatsiaat eqqaani ujaqqanik pinnersaasiassanik rubiininik piiaanissamut piareersaleruttortoq Maniitsup eqqaani apussuarni rubiineqarfimmi misissuinissamut akuersissummik tunineqarpoq. Piumasaqaatit nalinginnaasut tamakkerlugit naammassineqarsimammata ukiuni tallimaagallartuni misissuinissaq akuerineqarpoq. Nunatarlu misissuiffissaq 63 kvadratkilometerisut annertutigaluni. Aatsitassanut naalakkersuisoq Andreas Uldum Anton Frederiksenip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut akissuteqaammini taama allappoq. Ilanngullugulu suliffeqarfiup siorna septemberimi akuerisaasimanera erseqqissaatigalugu. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Tasiilami nunatsinni illoqarfinni eqqissiviilliorfiunerpaasumi neriuutissaqalerunarpoq. Tasiilami 2000-it missaannik innuttaqartoq illoqarfiit anginerusut qaangiinnarlugit Nuummiit kisimi qaangerneqarluni angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqarnerpaavoq. Eqqissiviilliornerni amerlanerpaartaatigut imigassartortoqartarsimasarpoq ukiullu pingasut qiviaraanni eqqissiviilliornerit politiiniit orninneqarsimasut ikiliartulaartut takuneqarsinnaavoq. Tasiilami politiit suli isumalluarnerulerput suliniut kitaani aallartereersoq Nakuusernata oqaloqatigiitta Tunumi aggustimi aallartissimasoq isumalluartitsilermat. Tasiilami politiit iserlugit eqqissisimakannerput. Ukiorpassuarnilu ulapputigisaasa annerpaartaasa ilaat aamma arriikkaluamik ikiliartorput. Tassa taamaappoq. Aamma siornaak, tassa kisitsisit ukiup siuliani 2013-imi takkuttut, 14-imi aamma takkuttut ikileriaateqarput. Sulili ikiliartuinnarnissaannut politiit isumalluarput. Suliniullu nutaaq Nakuusernata oqaloqatigiitta aggustimi aallartinneqartoq siuariarnermut iluaqutaanissaa neriuutigineqarpoq. Tassa neriooqaagut aamma malunnarpoq, aamma ukioq manna qaammatit taakku pingasut ingerlaneranni aamma malunniuteqalereersoq. Kisitsisit maannakkorpiaq taasinnaanngikkallarpakka kisianni ukiut naappat naatsorsuutigaara aamma appariaateqarsimanissaat. Suliniut Nakuusernata oqaloqatigiitta kitaani ukiut kingulliit aallartisarneqareerpoq. Imaappoq eqqissiviilliortoqarsimatillugu politiit ilaqutariinni sullissivimmiut peqatigalugit eqqissiviilliorsimasut ulluni aggersuni oqaloqatigisarpaat. Eqqissiviilliorsimasullu sumik aallaaveqartarnerat qularutissaanngilaq. Tassa annerpaarpaartaat ornittakkat tassani imigassaq pisuulluni orniguttarpoq taamaalilluta. Eqqissiviilliortullu ikiliartornerat allamik aamma malitseqarpoq. Tigummiallakkanik maannakkut qaammatit pingasut inoqanngilaq qujanavissumik. Taannalu ingerlalluaqqunaqaaq aamma taamaalilluni. Isertitsivimmi inoqarusaartuaannaraluarpoq. Eqqaamasinnaanngippat qanga kingullermik pisimanersoq. Taamatut sivisussivimmi inoqannginnera. Sivisooq ukiorparujorujussuit taamatut tassami taamatut inoqarsimannginnera eqqaamanngilara. Eqqissiviilliortut meerartaqarsimatillugit politiiniit ilaqutariinniillu sullissivinniit oqaloqateqartarput. Kangerlussuarmi inissiami Rosenborgimi alianartumik aprilip aallartinnerani pisoqarpoq. Angutip 33 ukiullip alla angut 29 ukiulik aallaallugu toquppaa kingornalu arnaq sakkortuumik persuttarlugu. Taassumalu kingorna angut 33 ukiulik imminut aallaalluni toquppoq. Arnaq persortagaasimasoq inuunerminik navianartorsiortoq Danmarkimi Rigshospitalimut aallarunneqarpoq. Maannali arnaq 34-nik ukiulik itersimalerpoq, arnaq sakkortuumik persuttagaanermi kingorna ajoquserujussuarsimasoq arlaleriarluni suliaritissimavoq, maannalu politiinit killisiorneqarsinnaanngorluni. Inuusuttut 14-iniit 25-it missaannik ukiullit saaffigalugit kalaallit Røde Korsiata inuusuttaani KAK Inuami inuusuttunik inuusuttoqatiminnut siunnersuisinnaasunik Aasianni pikkorissaasoqaqqammerpoq. KAK Inua 2013-imili pilersinneqarmat kajumissutsimikkut sulisut katillugit 78 pikkorissartinneqareerput. Maannalu Aasianni inuusuttut tallimat pikkorissaasunit pingasuusunit pikkorissarneqaqqammerlutik. Inuusuttunik ajornartorsiortunik oqaloqatiginnissinnaanermik pikkorissaanermi ilinniartitsisoqartarpoq inuusuttuaqqallu sakkussarsilluarsimasut maannamut iluaqutigilluartarpaat. Pikkorissarnitsialaavoq. Nuannertorujussuarmik pissarsiaqarnartorujussuarmik nalilersinnaavara. Taavalu inuttut qiimmaallannarpoq. Sooq assigiinngitsutigut sakkussanik tuniortilluta ilisimanngisatsinnik ilisimasakkagut amerlasoorujussuupput. Pikkorissarnerummi siunertaraa inuusuttut inuusuttoqatiminnik siunnersuisinnaalernissaat. KAK Inua siunertaa tassa inuusuttut kajumissutsimik aallartillutik sulillutik. Soorlu sapaatip akunneri ulloq ataasiarlugu sammisassat ingerlatillugu inuusuttut allanut. Aammali namminneq kajumissutsimikkut suleqataasut pissarsiaqartarput. Tassa nuannaasorujussuuara inuusuttut akornanniillunga sooq. Imminut tatigilernissaa tunngavigalugu sulillunga. Pikkorissarnermik ataqatigiissaarisup Eliisa Lethip inuusuttut kajuminnerat nuannaarutigaa. Tanngassimaarpoq, nuannaaqaanga taamaappoq. Takullugu inuusuttut ineriartorlutik, ilikkagaqarlutik sakkussaat assigiinngitsut atorluarlugit. Inuusuttut siunnersuisunngortut allanik aamma ilinniartinneqarput. Pissarsiarpassuaqarpugut ikiueqqaarnermut tunngasut taavalu sullitagut pitsaanerusumik akuuffigalugu. Ukiunilu marlunni KAK Inuap pileqqaarneraniit inuusuttut amerlasuut kajuminnerat ataqatigiissaarisumut neriulersitsivoq. Neriuutigivarput ingerlannaavissasoq sammisassat uku soorlu inuusuttut. Taava sammisassat ingerlatillugu sakkussaat ingerlatillugu tunioraallugit inuusuttunut. Pikkorissaqataasimasoq Nuummi Maria Katrine Barlai Lyberth, 23 ukiulik tamassa. Qujanaq. Maria Katrine Barlai Lyberth, pikkorissaanermi soormi taava peqataasimavit? Allanngueqataarusussimagama inuusuttullu kaammattorusussimallugit. Aamma takutikkusullugu takorluukkaat piviusunngorsinnaasut. Qanoq misigisaqarfigivisiuk pikkorissarnerit? Pissarsiaqaqaagut aamma inuttut, aamma inuusuttumik oqaloqateqarnissatsinnut sakkussanik tunitsippugut. Tassa inuusuttut akornanni ajornartorsiortoqartartoq ullutsinni nalunngilarput. Qanoq pikkorissartinneqartarpisi, inuusuttuaqqat suut ajornartorsiutigisarpaat? Assersuutigineqarsinnaavoq angerlarsimaffimmi inuusuttuaqqat imertut akornanniit, immaqa angajoqqaat imertut festertut. Taava tassanngaanniit iluamik ila, taamaalillutik iluamik paarineqarnaviannginnami, taava soorunami atuarnerat aamma ila sunniuteqarsinnaagami. Inuusuttortagut annissuiffissaminnik amigaateqartartut maluginiartarsimavisigit? Ja, aap. Ja. Qanoq misinnartarpa? Ikiuerusuttarpugut. Taava malinnaraangama soorunami ammasarpugut. Kisianni tamarmik tikilluaqqusaapput. Tassa iluatsittumik oqaloqatigiinnerit akunnissinni pigaangat inuusuttullu iluaqutigigaangat qanoq susoqartarpa? Aqqutissaasinnaasut takutittarpagut inuusuttut. Tassa soqutigineqarluartoq massakkut oqaatigisinnaavarput soorlu Ilulissat Aasiaallu Nuullu pikkorissarfioreerpoq, aasamut Sisimiuni pikkorissaasoqassamaarpoq. Qanoq kaammattuisinnaavit inuusuttoqatinnut? Inuusuttoqatikka kaammattorsinnaavaat ikiveqqullugit. Qanoq ilissinnut saaffiginnissinnaassavat? Inuusuttoqatikka 48-husimi kumiippoq. Kalaallit Røde Korsia. Taama piorsaaviimmiittarpugut sisamanngornikkut. Sisamanngornikkut unnukkut sutitsisarpugut. Aamma igaqatigiittarpugut. Unnummi aamma igaqatigiippugut. Nuannisarluta. Tassa ammavusi tamanna. Ammavugut. Kiisalu tamanna ammavugut inuusuttunut. Maria Katrine Barlai Lyberth, qujanaq takkukkavit. Qujanaq illillu. Takornariat umiarsuarnut ilaasartaatinut ilaasut akiliinikinnerullutik nunatsinnut niusinnaalersinnaapput. Umiarsuit takornarianik angallassisut akileraarutaat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Umiarsualivimmiinnermut akileraarut inummut ataatsimut 525 koruuniusup atorunnaarsinnissaa, taamatullu umiarsuarmut akileraarummik ataatsimoortumik taarserneqarnissaa siunertaralugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum Naalakkersuisut sinnerlugit ullumi Inatsisartuni saqqummiussivoq. Saqqummiussaq ullumi aappassaaneerneqarluni oqaluuserineqarpoq. Aprilillu 28-ani pingajussaaneerneqarluni oqaluuserineqalerpat paasinarsiumaarpoq akitsuusersuineq sorleq atorneqalerumaarnersoq. Tassalu Qanorooq Nuutoqqami assilisat naggasiutigissavagut, unnussiorluarisilu. Erinarsoqalaarusukkutsi, nalunngilarsimagami. Soralummara, lummara, lummara, lumma ujatsiutai. Soraluama ujatsiutai. Soraluama ujatsiutitai. Soralummara, lummara, lumma ujatsiutai. Soraluama ujatsiutitai. Soralummara, lummara, lummara, lumma ujatsiutai. Soraluama ujatsiutai. Soraluama ujatsiutitai. Soralummara, lummara, lumma ujatsiutai. Soraluama ujatsiutitai. Soralualuanittutani persuapavanga tusaavarput. Qupaloraarsuoqoqa. Kisiannili aappama allagivissimavaa. Tunugaarsuuvoq.